musisz kręcić, bo nie pokaż. Dobra, Wojtkowi zniknęły browary. Wiecie coś o tym? Andrzej Dorotka. Nie wierzę, że on nie wie, że to ja mu je schowałem. No tylko ty z takim tempem kuję. Ale słuchaj, powiedz, udało mi się, ale tak szczerze. Związałem mu tak samo te węzły, żeby nie wiedział, że ją tam szuka. Idzie tu. Tak, z pałą idzie. Jezus, kinkiem. Krakuś by zaczął nagrywać. No Krakuś to tarczy, wiesz. Ty możesz wymieniać karty na innej zasadzie, dobra. To znaczy? To znaczy, że jak się przyrzucasz, możesz wyrzucić te ileś kart, je pobrać i ubrać je w tej samej turze jakby. Patrz, idzie chodzi, Nie kosztuje szuka. ci to tury. Z kijeczkiem. Nie patrz. Przypomina mi się ten filmik, co dostał w głowę. Patrz, jak szuka. Nie wierzę w to. Szuka tych piw. Krakuś. Jak on może tego nie wiedzieć? To jest mój najlepiej udany numer. Powiemy mu. Niech poszuka. Co? Teraz patrzymy na ciebie. Powiemy mu. Ja nie wiem. A patrz jak smutno stoi. Czekaj, ja mu coś powiem dla niego. Wojtek, przepraszam, ale nie mogłem się opanować, to jest beka. Ale dalej bardzo smutno. Nie mogę. Zaraz wróci. Może się skuma. Dobra, może mu powiemy, że będzie go cieszy. Wojtek! Wojtek, chodź! Ale najpierw wywiad. Tak! Chcemy! Oj, brzuch boli. Nie! Wiśnie pod żebrami mnie bolą. Ja już widzę, co? Gdzie? Nie mamy twoich piw, nie o to chodzi. A o co chodzi? Chodź, tutaj tylko zrobię wywiad, chodź do nas tu. Wojtek, czy jesteś człowiekiem o szerokim spektrum poczucia humoru? Ale powiedz, czy tak? Stosunkowo. Bo powiem ci, że jedną z najlepszych rzeczy, jaką widziałem na tym wyjeździe, oprócz tej płonącej kanapy, to wiesz, to była taka twoja postura takiego smutnego człowieka, który jest pewny, że jego piwa odpłynęły w jeziorną toń, podczas gdy One zdryfowały i coś podczas gdy one tam leżą pod tym namiotem. Będę był za dobry, żeby puścić. Ale w ogóle wiesz, co to chodzi, ale mnie zastanawia jedno, mogę cię coś jeszcze zapytać? Ale nie, powiedz, jak to się stało, że ty ich tam szukałeś? Bo myślałem, że jakby się odwiązały ze sznura, No. to mogłyby zdryfować wzdłuż brzegu. Ale jak one jest pełne? Nie, piwo pływa. No, To jest czarodziejska rączka. Wybijam ci głupotę z głowy. No. Wrzuć swoje rzeczy, czy pływać to nie. No przed chwilą wrzucałem, no pływało. a on nie pływał, tylko sznurek je trzymał. Tak? No. Się bałem, żeby nie utonęło, jak odwiązywałem ten sznurek. Nie, bo nie chciałem, bo mówię...